165 tonni. See kogus põlevkivi kulub aastas, et hoida minu kool sooja ja valgena. 165 tonni on täpselt sama palju kui terve Boeing 747 reisilennuk või pool kaarsilda. See tähendab, et kõigi Tartu 5 gümnaasiumi sooja ja valgena hoidmiseks kulub aastas 2,5 kaarsilda. Kas see kõlab kliima soojenemist pidurdava numbrina? Vaadake, põlevkivi saab enne otsa, kui minu lapselapsed kooli lähevad. Roheenergia peab muutuma elementaarseks. Investeerides kooli, saame muuta ise enda tulevikku. Et kool oleks rohelise tuleviku alustala, paigaldaksin mina koolimajade katustele päikesepaneelid. Ainuüksi poolest koolimaja katusest piisab, et kool saaks endale vajaliku elektri ise toota. Tegemist on lahendusega, mis hoiab aastas kokku 10 000 eurosid. Kui majalaenu tasumiseks kulub keskmiselt 30 aastat, siis päikesepaneelide investeering tasub end ära 12 aastaga. Sellega saab minu generatsioon näidata rohelise energia võimekust. Kõik vajalik tehnoloog on täna juba olemas. Meie asi on see lihtsalt kasutusel võtta. Ära oota muutusi. Rohelisem Eesti on sinu teha. Paigaldades koolimaja katusele päikeseelektrijaama saame näidata, et roheline energiatootmine pole Eestis täna mingi unen, vaid homme saavutatav reaalsus.